Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ine guys china sindikuuze lero mwina makisimu kuziwa. Nkhani ya American Got Talent ndinayi china chilichonse choti ndikhale kutekepete kwa America. American Got Talent, I need to say this to my fans. Ndikuuze ni chilungamo za kwa American Got Talent. Alani bangai invite Spana Malawi, we invite you in America. So pano chimene chidiga ndimakwisa ntchito ma agent ku Malawi. Ndimakwisa ntchito ma agent ku Malawi. Guys, chenjerani. Muzaberedwa drama ndi ma agent ena ndakuba. Ine ndaberedwa drama kwa na 3 million. Koma sindi Wawa Malawi kwina kulikose komwe muli. Wawa Malawi kwina kulikose komwe muli. Kaya muli Cape Town, kaya kuli Durban, mafaza ka ku Durban. Kwina kulikose Durban, Cape Town, Mozambique, Zimbabwe, Malawi. Ifa Malawi, ifendi fayani go. Ifendi Malawi. Ifendi fayani go. Kwina kulikose kaya muli ku America. Kaya muli ku Oman, kaya muli ku Dubai, kaya muli ku Ethiopia, kaya muli ku Nigeria. Ngati wendi Malawi. We are Malawians. Mwazuka bwaji kwina kulikose muli komwe muli. Welcome, this is Spana Malawi. Guys, share the live, mpaka share live kuti anthu atijoine. Tini mawa uli atatu kundauza Malawi. Ndauza Malawi. Masinifa nene kwa nava mao. Guys, let's go. Let's go share the live. This is Spana Malawi, the king of food, guys. Mfumu anaweza kuja yasigwa live mao unokusanaje. Kodi mungone na kuti. Where are you watching from, guys? On the comment section. Morning, afternoon now. It's 12 o'clock. It's afternoon now. Yes, afternoon. Guys, where are you watching from, guys? Mungone na mulikuti. Mulikuti, guys. This is Spana Malawi Mfumu anaweza kuja live from Cape Town. Choyambirira nibeleke salute kwa nosa Malawi. I need to give you salute, guys. Respect. You guys, you are the best. You guys, you are the best, guys. The first thing, guys, I need to give you a respect, guys. You guys, you are the best, guys. You guys, you are the best, guys. Malawi. Choyambirira nibeleke ulemu. Spana Malawi. Akuzi jebesa pa masobano. Spana Malawi. Di guades. Get me down. Da guada pa masobano Malawi. I need down, guys. I need here. God have a masobano, guys. Malawi to the world. Malawi to the world. Malawi to the world. Fire emoji on the comment section. Fire emoji on the comment section. Malawi lawi fire. Malawi lawi lawi. Malawi lawi lawi. Malawi on the comment section. Malawi on the comment section. Nimaka jiko wezitu maya nkula ndikumwena kwena kutinja. Yeah. Guys, chambirira at 520 ndambiri ndiyambe nkhani yangai umuzi banga so share. Mafans anga kamngona ku Pretoria mwina ya watching from Pretoria kamngona ku Durban ka kuti choyambirira ndipeleke ulemu kwa mafans anga nonse amene mwakhala mkuti supporta kuyamba siku loyambirira amene muli ndi chikhulupiriro mwa Spana Malawi ulemu wanu mulandire. Ine ndabwera maso pano ino Malawi. We support you from Zimbabwe. Thank you, Debola. Thank you so much. Debola, thank you. More love from Zimbabwe. You are my fans. Thank you. I appreciate. Keep supporting me. Keep believing in me. Thank you so much. I appreciate. Yes, I'll come put a little bit on Tuale. Guys, I need to appreciate. If I talk kwa Malawi.
nonse amene mwakhala kundipasa support kuyambira day 1 komanso nonse amene munali chikhulupiriro kuti Spana Malawi awina zolicha tena chilungamo. It was a tough game yesterday. It was my first game that I faced with a big guy. I faced with a big challenge. Muntu amene nimapikisana naye zulo sanali muntu wamba guys. Noka mukuziwa. Muntu amene uja Billy G. The big man kwambiri kuno ku South Africa. Ayo muntu amene amachenja Billy G. Billy G is a big guy here in South Africa, but I managed to win yesterday because of you guys. Because of you, komaso mulungu anayekera zanja kuti Spana Malawi musachitise manyazi azibale yako. Don't disappoint your fans, don't disappoint your fellow Malawians, your fans from Zimbabwe, from Nigeria, from Kenya, from here in South Africa. I did what I did, guys, because of you. I won the competition, guys, because of you guys. You guys, you give me full support. You guys, you believe in me. You trusted me, guys, that I'm going to make you proud. That's why I won the competition yesterday. I'm saying this kutoka basi batima wanga. I'm saying this Togos, I need to appreciate, guys. I'm very excited. I'm very excited, guys. What happened yesterday, I can't even believe myself that it was me. I ate like that. I don't even believe myself that it was me, the way I was eating yesterday. It was my first time to do food challenge with Gasbe. It was my first time ubanga mpikisano kicha kuja jimene judge. But ine sikanagana kudia isininga je Gasbe kwamba sinapange no. Yes. Ndinavomera pozikhulupirira kuti Spana Malawi amapanga zimene Spana Malawi samasa nkaja kuja. Ndiyeno mene zilili guys inanitokoze kwambiri pondidalira pondikhulupirira. Thank you so guys for believing in me. I appreciate. I will always appreciate. I always guys respect you guys. You are amazing. I give you much respect. Let's pray to Almighty Allah. Let's pray to Almighty God to give me more win. Let's pray kuti Allah Ta'ala mulungu atifewe sere kuti ineyo nizi win. I need to win internationally. I need to go and win in American Got Talent if I get opportunity to travel to America. And now I'll be traveling to Kenya very soon and Uganda before Nigeria. We are going to do food challenge in Uganda, also in Kenya. Spana Malawi is an international pangolin. He's king of food in terms of eating. So I'm here to represent Malawi. I'm here to present Africa. I am only one champion in Africa who can eat fast more than any other person in Africa. I represent Africa. I present each and every country in Africa. I present also Malawi. This is our flag. And I'll keep representing Malawi. Malawi, you guys, you are amazing. You guys, you are doing a great job. More thanks to what we now say, I'm post. More thanks everyone guys who posted my video, who commented my video, who share my video. Guys, agamati mumozi mulimhamu. Dimenzi makariramu. Komaso, chinaso, video manager ngati mwaionera. Tieni, muzia salabu kuyipanga share. Video ijai, itrende kwa mbili. Kupanga share kwa watu 10-20. 10-20. Kupanga share video ija. Wina isa iwonere, video ija ipite viral. Ijiwele jijaji, zina lake tafufuta. Bile G, tafufuta zina lake. Jeba tupi guys, nende mwando jeba tupi. But I can eat a lot. Wanna guys, I can eat a lot. You know,
ine nithokoze kwambiri guys. Chikondi mwaonesa, you show me love guys. This is what we call love guys. You guys were amazing. You guys were amazing. You know, much respect guys. I respect you guys. Each and everyone who supported me guys, I give you much respect. May God bless you. Mulungu akudaliseni, Mulungu akhale nanu. Mwanibasa support. The other thing guys, Spana Malawi and this show imene kuchitika ku Durban pa cool learnings 14 February meli loweluka likuzadi getose mwa nyinji jendi gali pa semota Malawi kuli oyimba jina Vinko jina D20 kuyanya matambire oyimba tose amene timakonda Spana Malawi timakonda Vinko timakonda D20 oyimba so amene so ani amata kuyimba bwino tiyeti gali pa support. Komanso pasla Mulungu ndikala ndili ku Marisburg kuli show imene kuchitika ku Marisburg. Ndapanga izi zolinga choti mafans anga amene mmanyade Spana Malawi tikumana face to face tipange mpikisano muone kuti akoti Spana ineyo si munthu wozikonda yayo. Ine mafuna ineyo muziona zimene sima ija imapitira kuti sima ija imapita kuti anthu amene munalizo limodzi kwathu pa paresa limene machitika ku retreat mwaona Spana Malawi amene amajera simajera iji muichiya Spana Malawi ijiji ndi logo yanga ndi mangoja kungoyipasa moto. Kani ya show ili yonjo komanso nthawi yosala kuja ikubwera ine ndine Islamu ndi masala kuja ndilokhozeka kwambiri kuti Mulungu andalise siku limene lero ndizafike ndizambe kusala kuja. Mineyo we are going to do fasting from I think 18-19 this month. You will fast for 30 days. So mbipikisano ndi mapanga online nthawi yosala kuja ndi mapanga online ndiye chonde Amalawi abalansi zanga mumve kuyamika kwanga komanso amene muli ndikuthekera kuti Spana Malawi apite kunje sinifuna ndalama yayi komano ineyo ndimaziwika ndinaliyese komano mwina wake ine guys chinaso ndikuuze lero mwina wake simukuziwa nkhani ya American Got Talent ndinayi china chilichonse choti ndikhale kuthekera kwa American Got Talent. I need to say this to my fans. Ndikuuze nchilungamo za kwa American Got Talent anandipanga invite Spana Malawi, we invite you in America. So pano chimene chachitika ndimagwisa ntchito ma agent ku Malawi. Guys, chenjerani. Muzaberedwa ndrama ndi ma agent ena ndakuba. Ine ndaberedwa ndrama kwana 3 million. Koma sindi kudandaula. 3 million atengayo aja ita. Mwaona ndiye singakubisire ni yayi. Kumaze ngati ine ndi chacha yayi. Ine sidolo. Mwaona? Ine sidolo. Pajina chiti chose ineyo dole waine kuti pachakuja zina zima ndipeta mwandipetsa ndiye no ineyo ndikufuna ndikuuze ndikuti ineyo atena achipongwe people lady Adrian, I see you, welcome Adrian. Anandipanga chipongwe na bedo nayo kwana 3 million komano ine sindikudandaula umene umakhala ndaliso pachina chilichonse chachabe chimene amakupangira munthu ziwani kuti umenewo ndi ndaliso mwandipetsa ndiye ineyo simadandaula. Spana Malawi simuzamuona atakhumudwa kamba kuti ya itabedwa ndrama no sinza nitakhumudwa. I don't get disappointed in terms of nkhani ya ndrama no, I don't get disappointed guys. Ineyo ndrama itabedwa komanso munthu waka ku Malawi I don't want to say his name here sinifane muchule panopa munthu amene anandibera chani ndrama. I just let it go. Ye ndrama zo wandibera. Agent yo ndrama wandibera yeze watenga. Maona? Ngenezo aje ndrama zo zitatu ndramas. Komano ineyo my life goes on. Ineyo jimeni focus this. I only focus this. The blood ya Spana. Spana Malawi is an international pangolin. Manibetsa. Drama the guy will eat. Commando guy Spana Malawi will keep on rising. Spana Malawi will keep representing Africa. Spana Malawi is going to represent in American Got Talent. Spana Malawi will keep traveling around the world to present Malawi, to present Africa.
Mwana ndiyeno guys pachina chose chimene mumapanga please try muziyamika Mulungu komanso kusogoloko anthu amene mumagwira ntchito malo okay ndine chonchi anthu ena mwini ndikuthekera kuti mungathende Spana Malawi visa ayipeze posavuta mona komano musapange manyazi kuti Spana Malawi tikuthandizani mupeze visa ku America koma silifuna ndalama zanu tapita napo visa yanu ibile kapena ya boma mumu lena aketa kavana ndawo visa mutani ineyo ndikuyimirira Malawi. I represent my country. I represent Malawi. Sindikuyimirira mtundu wanga wachiyawo okha. Sindikuyimirira mtundu wachichewa. Sindikuyimirira mtundu wachilomwe. Sindikuyimirira mtundu wachitumbuka. Komano ineyo I represent my country. I represent Malawi. This is what I represent. This flag. We are representing our country. You know, iniyo mubangisa kuti Spana Malawi apite pasogolo. Iniyo mubangisa kuti Spana Malawi apite pasogolo. You know, guys, mwina mwakatu ina simumaziwa kuti sifuwa za ku America zinatsika, simukupanga za ku America. Adibedwa ndrama. Mwaona? Guys, you know ndrama bedwayo. Sikudandawula kamba kuti ine ndimapanga ndrama daily. I make money every day. Ndiye simadanda wewe ndama anaja zinata my life goes on. I keep shining, smiling. Ndikudia tomaso nimalize tea. Ndiye no ngani guys ndimeneyo tie nitose amene muli ku Cape Town ndikupanga family dinner competition 1000 rand. Amene muli Cape Town mutakuti Spana Malawi kamwe anyimata 5 musongera 200 muditana kwanu tibanga family competition tibwe pakali moto kupanga tizibwerera anthu awone naso iyi ndikupanga njira imodzi wathokoza mafazi anga maona ine si munthu wozikweza guys. Spana Malawi amachita ndi aliyense. Spana Malawi is a humble person. Ineyo ndavutika muona manjamu ndimalima asolini maona manjamu ndimalima twini maona ndiye Spana Malawi ineyo I represent my country. I saw request here. I think Ashadreg, do you want to say something or just send a request? Because I can't just bring you up here without saying anything. Maona guys, you know, ndikupanga family food competition kuyamba lero mpaka na lachinayi. You know, mchaje 1000 kama muli birthday party, tandita neni ndikusangala seni. Tisegula live anthu aone nati kapena tisipanga mavideo tipanga post anthu asangala. Ine mafans anga mumatipasa support. Ndiye kuthokoza mu njira ina yake. Maona? Ndiye guys, kandi imeneyo komanso kwanosa amene mafuna ma advert Spana Malawi sawachanja ndama zambiri advert timakopanga nditha kumapanga ma advert kundiyankhula Spana advert ndama zingati zitimayankhulana ndithu ineyo timabanga zoti ntose tisangalale business yathu zipita pasogolo talent yathu zipita pasogolo maona kinaso okay I think I've already said this. Kumapeto ntokoze guys support yani mene mwapeleka tie libizana ndipasa support Spana Malawi komanso kwa ndimesema ndipange follow muta kundipanga follow page yangu TikTok Facebook komanso iwala kupanga share guys chonde mendili aba bantu ife kodi tipite ku video betapanga zulo ija ya mpikisano tikapanga share kwa anthu 20 video ija kwa na 1 million viewers in less than 2 days chonde Malawi tie ndipasa support mumandipasa support kokwanira komano ineyo ndifuna video betapanga zulo ija ipange history disinapangepo. Mwana guys, ndiye nkhani yake ndimeneyo ndiye chonde tosa Malawi ndiye ndipasa support Spana Malawi ndipasa support chonde pangani zoteka Spana Malawi si munthu wozikonda ine mukanimika pasewo ndi mayankha tome tizakumana ku Marisburg tome Adam tizakumana Marisburg kazi mata kucheza komanso tiye tikakumane ku Durban pa cool earnings Durban ndi show tiye tikakumane kumene koko ndiye no Malawi kwa ine ndikuthokoza zomwe kwambiri Mulungu akhale nanu Mulungu akupaseni chaka chinocho mugule gali moto tizikwendeke limodzi zimakhala ndonyadisa kwambiri osamazikayikira chinaso gali uli ndi luso
samachite manyazi kubwera pagulu kuti luso wanga ndili. Amala kupasani support. Amala ife timakondana. Ndeno ababa spana Malawi likani unyamuka kuno lachinayi kupita ku Durban kukakhozekera. Then lifestyle kama mabanga ma settings banga is this Saturday show ya mige pa cool learnings ku Durban. Ndeno Malawi nzio mwambiri nosa amene mumatipa support Mulungu akudaliseni mukaleso lisiku labwino. Ine 11 spana Malawi amene Marisburg malo ati Marisburg tapita ni kuposta amenda panga ndaponya ukuku ndaponya posta kumene koko maona posta amenda ponyayo ku page kwanga ya Marisburg muona bali malo location imene bobo ine Marisburg sinapite ko komano posta amenda ponya ije makama location meje bali location guys zo ngwambiri mukandi mama wabwino masana bwino nimakonda ni spana 11 Malawi mukandi siku labwino nose ofuna ma business motivate mudi yankula ofuna show family show mudi yankula oko ayimata ama kutepe ndikakumana kutepe ndikukula earnings akumarisburg ndikakumana marisburg Jubek kumapete kwa fasting wa Ramadhani tili ku Jubek kumapete kwa Ramadhani tili ndi show ku Malawi ndachina Simon and Kendo kumapete kwa sala kuja tili ndi show ndi Lastamoke tieni guys titukulezi let's take this Spana Malawi to another level. God bless you all. Mungu akudaliseni. Ziku kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.